пуҫласшӑн ӗнтӗ-ха. Чи малтанах Чи малтанах паллашатпӑр. Эпӗ Блинов Александр ятлӑ, ют чӗлхесен шкулӗн коммерци директорӗ. Язык успеха пӗлетӗр пуль, илтмен-и, куна ялта ҫырнӑ язык успеха. Манпа пӗрле ҫав конкурса ертсе пырать Улине Шарипова, Оля Шарипова. Тата ҫакӑнта хитре хӗрачасем тӑракансем, вӗсем университетран, тӗрлӗ университетсенчен, вӗсем пире, пире те, сире пулӑшаҫҫӗ. Конкурссем, ну, ҫав пек пӑхмансем, йывӑртарах калаҫма. Халӗ сире жюрисемпе паллаштарасшӑн. Жюрисем. Жюрисемпе, а, Пӗр самант кӑна. Благодарим корреспондент. ГТРК Чуваши телевидение информаци программисен службин ертӳҫи пулать вӑл. Катя пуҫла. Малалла Егорова Анна Семеновна, Благодарим Чӑваш институчӗн чӑваш чӗлхипе культура кафедрин ертӳҫи пулса тӑрать. Тата Тӑван Атӑл журналӗн тӗп кӑлараканӗ Тарасов Арсений Алексеевич. Тата Сильвестра Надежда Аркадьевна, Чӑваш наци музейӗн музейпа курав центрӗн ертӳҫи. И Цыпленков Олег Михайлович. Михайлович. Эпӗ. Ҫӗрпӳ Владимир Николаевич Ильин пуҫлӑхӗ килеймерӗ, ҫавӑнпа Цыпленков Олег Михайлович ун вырӑнне паян пире жюрире жюрилеме килсе ҫитрӗ. Кам пулса ӗҫленине калама пултараймастӑп, анчах питӗ чаплӑ ҫын вӑл. Ҫав пекех, ҫав пекрех ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, эпир 22 ушкӑн кӗтнӗ кунта. Кунта мӗн пурӗ ман шутӑмпа 11 ушкӑн, ҫапла-и? Е вуннӑ, вуннӑ кӑна. Пӗлмесӗр мӗншӗн ыттисем ҫитеймерӗҫ? Тем хӑраса кайрӗҫ. Вӗсене тав, мӗншӗн тесен чӑнах та эпир конкурссене кӑштара, кӑштах улӑштарма шутларӑмӑр. Ну, пӗтӗмпех илсен конкурс, ҫав конкурссем юлаҫҫӗ ӗнтӗ, анчах хӑшӗ-пӗр улшӑнусем пулаҫҫӗ пирӗн. Чи малтанах пӗрремӗш конкурсран пуҫлатпӑр эпир. Пӗрремӗш конкурс пирӗн ушкӑнсемпе паллаштарасси. Паллашни. Кам пӗрремӗш эпир ҫакӑнта суйласан илетпӗр. Кашни ушкӑнран пӗрер ҫын килӗ кунта, капитансем пулаҫҫӗ. Пӗлмес кунӗҫемӗш пултӑ тӑхӑр. Тен, сирӗн нуль пӗрремӗш мар-и? Юрать, кунта халь пирӗн пӗрремӗш ушкӑн хӑйӗнпе паллаштарасшӑн. Унччен каласа хуратпӑр. Кӑтарту пӗр-икӗ минутлӑх кӑна пулмалла тата мӗскер эпир унта ытларах хаклатпӑр. Таса чӑвашла калаҫни шута илӗнет, пултарулӑх, хӑйне евӗрлӗх, вӑхӑта пӑхӑнни. Тепӗр хут аса илтеретӗп, пӗр-икӗ минутлӑх кӑна пулмалла сирӗн курав. Тата ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Пӗр самант. Улттӑмӗш гимнази. Сывлӑх сунатпӑр пурне Ҫӗн Шупашкар хулинчен улттӑмӗш гимназинчен килсе ҫитрӗмӗр паян пирӗн хушӑра ҫук наян. Йыхрав илтӗмӗр шкулта. Тытӑҫӑва каймалла. Чун-чӗре мӗнпе пуян, кӑтартса парар паян. Хамӑрпа паллаштарар. Ушкӑн ячӗ Пархатар! Пирӗн девиз Кар тӑрар! Ӗҫрен пархатар курар! Тӑван чӗлхе вӗрентесси пирӗн кулленхи тӗп тивӗҫ. Чӑваш чӗлхине упрасси паянхи кун кирлӗ ӗҫ. Эй, аслӑ чӗлхемҫӗм, чун-чӗрери хӗлхемҫӗм, ҫакӑ сенкер тӗнчери кун ҫутине астӑван малтанхи самантранах сан сипетлӗ ӑшшуна кӑкӑрӑмра упратӑп, ҫав ӑшӑпа пурнатӑп. Ҫут ҫанталӑк куҫӑмне, хамӑн пурнӑҫ шуҫӑмне, эп кӑларнӑ куҫ умне эс кӳрен ман хатарпа, аттепе анне чӗлхи. Ытарми чӑваш чӗлхи, сан таса пехилӳпе алла ҫӑкӑр тытатӑн, сан таса пехилӳпе ҫынпа сапӑр пулатӑн. Эй, аслӑ чӗлхемӗр, пире пӑрсан ырсемӗр. Камсем эпир, вӗрентекенсем, ачасемпе ӗҫлекенсем, ӳнерҫӗ те, сӑвӑҫ та, ташӑ-юрӑра та ӑста. Юрласа та паратпӑр, ташласа та пӑхатпӑр. Чӑваш хӗрӗсем, Атӑл тӑрӑхӗнчисем, ӑшӑ кӑмӑл-туйӑма пурӑнатпӑр савӑнса. Ырӑ ҫыннӑмсем, тусӑмсем, тӑванӑмсем, килӗштерсе пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пулар. Ырӑ ҫыннӑмсем, тусӑмсем, тӑванӑмсем, килӗштерсе пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пулар. Эп чӑваш та, эс чӑваш, эпир пурте хурӑнташ. Савӑнӑҫпа телей пиллет, яланах пире тивлет. Алла-аллӑн тытӑнар, яланах пӗрле пулар. Чӑвашсен сумлӑ ятне ҫӗклӗпӗр ҫӳлтен ҫӳле. Кунран-кун тивлет шыратпӑр, яланах эпир пӗрле такӑнатпӑр та утатпӑр. Вӗҫӗпӗр ҫӳлтен ҫӳле. Пуҫтарӑннисене пурне те саламласа пирӗн ҫак ҫапӑҫура ӑнӑҫу сунса пурне те Любовь Мартьяновнӑн сӑмахӗсене калас килет. Пурри пурришӗн кулянать, ҫукки ҫуккишӗн. Ман пур та, ҫук та, кулянмастӑп. Мӗн пуррине упратӑп, мӗн ҫуккине шыратӑп. Сире те ҫавах сунатӑп. Ӑнӑҫу Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ҫу пек ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе чун-чӗре ӑшшине парнелесе сире саламлама ирӗк парсамӑр. Пирӗн ушкӑн ВМС. Эпир Военно-морская сила мар, анчах унтан пӗртте кая мар. Эпир вӑйлӑ, маттур, сӑпайлӑ вӗрентекенсем. Паллашсамӑр пирӗнпе. Васильева, Медведева, Салмина. Хамӑр ӗҫе чипер пурнӑҫласан, чӗлхене юратма хӑнӑхтарсан пурнӑҫ аван пулӗ, тӑван. Ирех каҫчен талпӑнатлӑ шкула, ют чӗлхе вӗренсене вӗрентетпӗр чӑвашла. Савӑнса, хавхаланса, тарӑхса, хурланса, Елчӗкрен, Ҫӗрпӳрен, Патӑрьел хӗрӗнчен тӗп хулана вӗренме чунне туртнӑ-ҫке пире. Тӑрӑшса, тӑрмашса дипломне илнӗ алла. Пирӗн чӗрсем пӗлӳ илсе вӗҫеҫҫӗ ют ҫӗре. Чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи сарӑлать тӗнчере. Кайччӑрах эпир юлар малалла тӑрӑшар. Сире пурне те ыр сунар, хамӑра та манар Йывӑрлӑхра, савӑнӑҫра пӗр-пӗрне пулӑшар. Йывӑрлӑхра, савӑнӑҫра пӗр-пӗрне пулӑшар. Сӗнӳ тӗрлемессем ушкӑн. Чун савнӑ тӗрлемес тӑван кӗтес, пире пӗрлештеретӗн юратса, малтан мала утма чӗнетӗн эс. Ӗҫсем те пулччӑр яланах таса. Эпир Куславкка районӗнче Тӗрлемесри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти вӗренекенсем. Кашни ял паллӑ ҫынсемпе мухтанать, яланах вӗсене асра тытать. Пирӗн ялта та Тӗрлемес шкулӗнче пулас паллӑ ҫыравҫӑсем Григорий Тимофеевич Тимофеев, Гаврил Алексеевич Григорьев ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ. Пирӗн шкулта иртнӗ ӗмӗрте Иван Яковлевич Яковлев та пулнӑ. Вӑл Григорий Тимофеев, Григорий Тимофеевич Тимофеевӑн тата Гаврил Алексеевич Гриньковӑн пултарулӑхне асӑрханӑ, вӗсене Чӗмпӗрти чӑваш шкулне вӗренме чӗннӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Тӗрлемес шкулӗнче 272 ача вӗренет. Ҫыруллӑ вӗрентекен вӑй хурать. Ирсерен кашни кунах виҫӗ шкул автобусӗпе виҫ 61 ача пӗлӳ илме васкать. Эпир чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем Алиева Ираида Алексеевна, Семенова Кулина Александровна тата эпӗ Атлашкина Татьяна Николаевна. Эпир пурте Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологипе культура факультетӗнче вӗренсе тухнӑ. Пирӗн ачасем урокра кӑна мар, тӗрлӗ ӑмӑртусенче, класс тулашӗсенчи ӗҫсенче хастар хутшӑнаҫҫӗ, малта пыраҫҫӗ. Кунта эпир юрӑ-ташӑра малтан илемлӗ чӑваш юрри юрлама пӗлсен кӑна тӑван чӗлхене чунтан парӑнса тӑрӑшса вӗренетпӗр. Эпир хамӑр чӑваш пулнишӗн савӑнатпӑр. Илемлӗ чӑваш ташши ташлама пӗлсен кӑна. Чӑваш йӑли-йӗркине те манмастпӑр. Вӗренсе малалла аталантарсах пыратпӑр. Кунта ҫӑварни ирттерни пирӗн. Тӑван чӗлхе урокӗсене тӑван чӗлхепе эрне, чӑваш чӗлхи эрнисене хастар хутшӑнатпӑр. Ҫакӑнта ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма васкаҫҫӗ, ӑна вӗсем чунтан килеҫҫӗ. Хамӑр ентешсене те асрах тытатпӑр. Тӑван ялта ҫуралса ӳснӗ хисеплӗ ҫынсем пирӗн патра пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе тӗрлӗ литература каҫӗсем ирттеретпӗр. Тетте журналпа тачӑ ҫыхӑнура тӑратпӑр. Аваллӑха манмастпӑр. Аваллӑхра пирӗн пуласлӑх. Савар, мухтав чӗлхемӗре, ӑна упрах чыс-хисепре. Унпа эпир ӗҫе вӗреннӗ, чӑн тӳпене ҫити ҫӗкленнӗ. Туслӑхра вӑй. Чӑнах та, эпир пурте пӗрле пулсан тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр, ӗҫтешӗмӗрсем, сирӗн умӑрта шанчӑк ушкӑнӗ. Кирек мӗнле вӑхӑтра та шанчӑка ҫухатмастпӑр. Малалла кунталатпӑр. Шанчӑк вӑл пурнӑҫра чи кирли. Шанчӑк пур ҫын ҫунатлӑ кайӑк. Эпир курма килнӗччӗ, хутшӑнас терӗмӗр. Муркаш районӗнчен эпир, эпир эп Оринин тӑрӑхӗнчен. Оринин тӑрӑхӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Унта пирӗн виҫӗ халӑх ятне илнӗ ушкӑн тата пирӗн тӑрӑхран Михапар паттӑр пулнӑ. Вӑл Пӑкачав восстанине хутшӑннӑ ҫын. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тытӑҫӑва хатӗрлентӗмӗр. Тытӑҫӑва хатӗрленнӗ ҫын нихӑҫан та малтан юрласа ташласа савӑнмасть. Пирӗн район Кӳлмуҫ тӑрӑхӗнче. Салам, салам, тӑвансем! Салам теҫҫӗ вирьялсем! Салам куракансене, вӑййа хаклакансене, анатрисем, вирьялсем, пурте маттур чӑвашсем, тӗнчери мӗнпур чӑваш, эпир пурте хурӑнташ. Чӑвашсем эпир маттур, тӗрлӗ вӑйра сатур. Пирӗн вӑй чӗлхесенче, халӑх вӑйӗ чунсенче. Шанчӑкпа малашлӑха, сунар хамӑр халӑха. Эпир пулнӑ яланах, ҫакӑ пултӑр чӑн сӑмах. Курас килет, курас килет, пенсире курас килет. Савас килет, савас килет, пенсире савас килет. Сирӗнпе пӗрле пулсан, ман ялан юрлас килет. Сире курса савӑнсан, сирӗнпе пулас килет. Чӑваш вӑййи ай илӗртет, чӑваш вӑййи илӗртет. Чӑвашлӑха ай юратса, сирӗнпе мухтас килет. Сирӗнпе пӗрле пулсан, ман ялан юрлас килет. Сире курса савӑнса, сирӗнпе пулас килет. Пирӗн ушкӑн кумайник Вирьял Кудрганова, Майков Николаева. Юрий Тавтапуҫ. Пурне ырӑ кун пултӑр. Сирӗн умӑрта хастар чӗресем ушкӑн. Виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ вӗрене ҫинче. Тем хӗрсех пӑшӑлтатаҫҫӗ ҫак виҫӗ чипер пике. Конкурс пулать теҫҫӗ хулара. Мӑн тытӑҫу ятлӑ тет. Тен, пирӗн те каймалла, хамӑра кӑтартмалла. Каяс, каяс! Халех каяс! Пурте каяс! Паянхи ӑмӑртӑва килтӗм эпӗ Ҫӗрпӳрен чӑваш чӗлхи вӗрентекен Христофорова Иен. Эп вара Тӑвай енрен. Кӗтне шывӗ хӗрринчен Йӑнтӑрчӑри вӑтам шкулти чӑваш чӗлхи вӗрентекен Васильева Галина Петровна. Килсе ҫитрӗм эп кунта Галина Кузьмина. Аякран та мар, ҫывӑхран та мар, хурҫӑ утпа та мар, шӑвӑҫ чӑманпа та мар, ярса пуспа та мар. Ҫӗньялтан, аэропортран тимӗр кайӑк ҫине ларса вӗҫсе килтӗм ҫакӑнта. Эпир халиччен никама парӑнман, каларӗ пире командир. Нихҫан парӑнман, парӑнассӑмӑр ҫук. Ман хыҫҫӑн туссем мӑн тытӑҫӑва. Пире курсан Майков команди шарт сикрӗ хуллен каялла. Кӑтарт пур-ха сире хӑшӗ хӑшне. Тӑван чӗлхене кам лайӑхрах пӗлнине. Ах, жюри, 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 килтӗмӗр кунта юри. Ытла хытӑ ан тиркӗр, балне лартӑр нумайрах. Килӗшрӗмӗр, юри-и? Ентешӗмсем, ӗҫӗсем, тытӑҫӑва чӗннишӗн эпир пит хавас. Ӑмӑртӑва хутшӑнма пире килӗшет. Хамӑр пӗлӳ тӗнчине тӗрӗслес килет. Ыр сунса паян пӗр-пӗрне чунтан мӑн тытӑҫура туслӑ тухӑҫа ушкӑнпа ӗҫле тӗрлӗ ӗҫ тӑвар ҫӗнтерӳпеле киле таврӑнар. Эп те шевле, эс те шевле. Эп те шевле, эс те шевле. Пурте пӗрле пӗр туслӑ ҫемье. Пирӗн ушкӑн ыр кӑмӑллӑх шевлисем. Пӗрремӗш шевле Севрикова Любовь Константиновна Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицейре чӑваш чӗлхи вӗрентекен. Иккӗмӗш шевле Такина Алевтина Александровна Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицейре чӑваш чӗлхи вӗрентекен. Виҫҫӗмӗш шевле Назарова Галина Михайловна Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Пирӗн девиз Хӗвел пӑхтӑр ҫутӑрах, шевле пултӑр ӑшӑрах. Вӑйӑ ирттӗр ҫивӗчрех. Ушкӑн пултӑр вӑйлӑрах! Эпир килтӗмӗр инҫетрен, юриех сире асӑнса. Салам сире, салам! Эпир килтӗмӗр инҫетре, ҫакӑ мана тытӑҫӑва. Салам сире, салам! Салам! Эй, саламалик, тав сыя! Ларатра-тӑратра, вылятра-кулатра! Шупашкарти хӗрӗхмӗш шкул ҫинчен виҫ-тӑват сӑмах итлеме кӑмӑл тӑватра? Хӗрӗхмӗш шкул картишӗ питӗ пысӑк иккен. Тӑршшӗ тӑхӑрвунӑ хӑлаҫ, сарлакӑшӗ сакӑрвунӑ хӑлаҫ, урлӑшӗ 60 хӑлаҫ. Тултан пӑхсан тӑват кӗтес, шалтан пӑхсан 77 кӗтес. Ҫакӑ шкулӑн тӳпинче куҫпа виҫсе ҫитейми, халӑх вӗҫсе ҫитет, кайӑк вӗҫсе ҫитейми пысӑк ҫитӗнӳсем пур. Тарӑн пӗлӳ памашкӑн мӗн-мӗн кирли веҫех пур. Компьютерпа ҫӗнетнӗ ҫутӑ пысӑк классем пур. Эпир, вӗрентекенсем, хамӑр шкула саватпӑр, унӑн чапне ӳстерме питӗ тӑрӑшатпӑр. Ушкӑн ячӗ ҫил ҫунат, чӗрем тулли вӑй-хӑват. Хӗвел шевли кӑмӑлта, пулӑпӑр эпир малта. Пирӗн ушкӑн ертӳҫи Ҫӗрпӳ ҫӗрӗн хӗрачи Римма Альбертовна ятлӑскер. Ӑслӑскер те, чиперскер, ҫивӗчскер те, маттурскер, вӗрентет чун ӑшшипе, ашшӗ-амӑш пилӗпе. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, морфологи, синтаксис пӗлнишӗн, ачасемпе чӑвашла калаҫнишӗн, чӗлхене хаклама вӗрентнишӗн савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Ӑс памашкӑн тӑрӑшса, чӗререн хавхаланса, ывӑнса та, савӑнса вӗрентетӗп чӑвашла. Чӑвашла та чӑвашла. Пӗр-пӗрне пулӑшмалла, питӗ йывӑр вӑхӑтра. Пур пӗрле ҫӳп ҫурмалла, пурӑнатпӑр туслӑхра. Пуҫлӑхсемпе тӳресем, вӑййа хутшӑнакансем, пире ирӗк парсамӑр халь сире саламлама. Ырлӑх-сывлӑх, такӑр ҫул, иксӗлми телей сунма, сире чунтан юратса савӑк юрӑ юрлама. Шкулпа шкулӑн хушшинче ӑмӑртуллӑ ӗҫ вӗрет. Ой, вара мӗн вара юрламалла мар-и-ха, ӑмӑртӑва хутшӑннипе савӑнмалла мар-и-ха. Пурте хаклӑ ӗҫтешсем, вӑй хурса ӗҫлекенсем. Ой, вара мӗн вара калаҫмалла мар-и-ха, ӑмӑртӑва хӗр ҫулнипе савӑнмалла мар-и-ха. Пирӗн сумлӑ тӳресем, пӗлӗве хаклакансем. Ой, вара, вара, тӑрӑшмалла мар-и-ха, ӑмӑртура мала тухсан тав тумалла мар-и-ха. Ой, вара, мӗн вара, тӑрӑшмалла мар-и-ха, ӑмӑртура мала тухсан тав тумалла мар-и-ха. Сирӗн умӑрта Муркашри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулти тӑван чӗлхене чунтан савакансем. Михайлова Елена Калистратовна. Багрова Надежда Константиновна. Игнатьева Людмила Семеновна. Эпир Аптрамансем. Пирӗн девиз Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Эпир, учительсем, туптатпӑр. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр чӗлхене кашни ача чунпа туйса ӑнлантӑр тӑван чӗлхе ҫӗршыв пек хаклине. Ҫӗршывӑн вӗрентекенӗсен чи пысӑк пӗрлӗхӗ, чӗлхе. Эпир чӑваш чӗлхипелен кӑкарӑннӑ ӗмӗрлӗхе. Пин сасӑ хушшинче тӑван чӗлхемӗр, эс чи илемли, чи ҫепӗҫҫи. Санпа пурӑнать атте канашӗ, анне юрлан сӑпка юрри. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан юрришӗн. Тӑвӑл-тӑвӑл тӑвӑлти ташшишӗн. Асамат кӗперӗпе тӗрришӗн. Атӑл шывӗ пек ҫинҫе чӗлхишӗн. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Эпир Улӑп йӑхӗнчен, чӑвашсен сӳнми хӑват пур. Ӗмӗт малалла чӗнсен Ҫӑлтӑр витӗр ҫул хыватпӑр. Давай. Памастпӑр. Ку вӑл чӗлхе хусканӑвӗ кӑна. Халӗ эпир сире пӗрер паллӑ ячӗ паратпӑр. Сирӗн ҫав паллӑ ячӗ ҫумне мӗнле те пулин япала ячӗ хушмалла, танлаштармалла урӑхла каласан, тӗслӗхрен, лайӑх. Сирӗн пек сӑмахпа сӑмах майлашӑвӗ тумалла. Тӗслӗхрен, лайӑх, анне пек лайӑх. Е вӑррӑмӑн каласан та аван. Тӗслӗхрен, мунча кӗрсе тухнӑ пек лайӑх. Тӗслӗхрен, ку сирӗн фантазирен килет, кам мӗнле пултарать. Вот, халь черетпе эпир кашни ушкӑна пӗрерӗн-пӗрерӗн пӗрер сӑмах паратпӑр. Шутламашкӑн вунӑ секунд. Вунӑ самант. Эпир паллӑ памастпӑр терӗмӗр, анчах пӗр-пӗр питӗ интереслӗ тата хӑйне евӗрлӗ хурав пулсассӑн кашни ҫавӑн пек хуравшӑн пӗрер балл пама пултаратпӑр. Ӑнланмалла-и? Ыйтусем пур-и? Ыйтусем ҫук пулсассӑн пуҫлар вара. Тен, кунта вӗсем ҫемьери микрофонпа калаҫсан ушкӑнпа килетӗр те кунта. Сирӗн вунӑ самант? Вунӑ самант. Вунӑ самант пуҫланчӗ пулӗ тетӗп. Пуҫланчӗ? Хӗрпе хитре. Юрать, лайӑх. Малалла. Пӗрре анчах каламалла. Пӗрре. Юрать, халь тепӗр ушкӑн. Ҫук, тепӗр ушкӑн мар, вӗсем виҫҫӗш те. Пурне те вӗсем. Пурне те? Пурне те, пурне те. Кашни, кашни сӑмах. Юрать. Виҫшер сӑмах. Виҫшер. Тепӗр сӑмах сирӗнех. Хӗр пек хитре. Эсир каларӑр тепӗр сӑмах. Тепӗр ҫын каларӗ. Пирӗн сӑмахӗ нумай, ҫавӑнпа пурне те калас килет. Ҫырса пирӗн. Аха, ҫитет, ҫитет. Пӗрер тӗслӗх ҫителӗклӗ. Тепӗр, тепӗр сӑмах. Тепӗр сӑмах. Йӳҫӗ. Мӗн пек йӳҫӗ? Кӑмпа пек йӳҫӗ. Мӗнле кӑмпа килӗшмелле-ши сире? Юрать. Тавах, юлашки сӑмах сире кахал. Мӗн пек кахал? Наян ача пек кахал. Тихо. Юрать, тавах. Ага. Хаклакансем енчен те сире мӗнле те пулин тӗслӗх питӗ хӑйне евӗрлӗ те кӑсӑклӑ пек туйӑнчӗ, эсир хӑвӑра паллӑлатӑр юрать-и? Эпир Аптӑрамансем. Ага. Халӗ пӗр аптӑрамансем патне куҫрӑмӑр. Ыйтусем тархасшӑн хӑвӑр кӳршӗсене ан вӗҫлӗр. Шӑпӑрах пулма тӑрӑшар. Так, аптӑрамансем сирӗн сӑмах вӑйлӑ. Атте пек вӑйлӑ. Лайӑх. Тепӗр сӑмах. Вӗри. Хӗвел пек вӗри. Ой, мӗн лайӑх. Тепӗр сӑмах хаваслӑ. Ҫурхи ҫанталӑк пек хаваслӑ. О, чаплӑ. Малалла. Тепӗр ушкӑн пирӗн Тӗрлемессем. тӗрлемессем. Сирӗн пӗрремӗш сӑмах чее. Тилӗ пек чее. Тилӗ пек чее. Чалӑш. Чалӑш. Ҫӗрне юпа пек чалӑш. Ҫӗрне юпа пек чалӑш. Макра. Пӗчӗк ача пек макра. Пӗчӗк ачасем пурте макра мар. Юрать, малалла. Тавтапуҫ. Тепӗр ушкӑн пирӗн Ыркӑмӑллӑх шевлисем. Ыркӑмӑллӑх шевлисем. Сирӗн пӗрремӗш сӑмах маттур. Анне пек маттур. Атте пек вӑйлӑ, анне пек маттур. Кулӑшла. Юмахри пек кулӑшла. Ага, юмахри пек кулӑшла. Юлашки сӑмах сирӗн таса. Ҫӑлкуҫ пек таса. Ҫӑлкуҫ пек таса. Лайӑх. Халӗ пӗр вик ялсем патне куҫатпӑр. Сирӗн пӗрремӗш сӑмах кивӗ. Мӗнле? Ӗлӗкхи пек кивӗ. Ӗлӗкхи пек кивӗ. Тепӗр сӑмах вӑрӑм. Мӗнле вӑрӑм? Кун-ҫул пек вӑрӑм. Кун-ҫул пек вӑрӑм. Ун пек пулсан питӗ лайӑх. Пушӑ. Пушӑ пек пушӑ. Пушӑ пек пушӑ. Пӗлмест эсир мӗнле пушӑ пушӑ. Юрать, малалла. Эпир куҫатпӑр тепӗр ушкӑн патне. Вӑл пирӗн ятлӑ Тивлет. Тивлет. Сивӗ. Хӗллехи пек сивӗ. Хӗллехи пек сивӗ. Пылак. Мӗн пек пылак? Пыл пек пылак. Пыл пек пылак. Чӗмсӗр. Партизан пек чӗмсӗр. Партизан пек чӗмсӗр. Пысӑк. Ҫӗр пек пысӑк. Ҫӗр пек пысӑк. Пилак. Шанчӑк чакнӑ ушкӑн. Хӑрушӑ. Вут пек хӑрушӑ. Вут пек? Салхуллӑ. Ҫуллана танлаштармалли кӑна юлчӗ. Пӗтӗм вӑхӑтсене танлаштарса пӗтертӗр. Малалла. Тепӗр ушкӑн мӗн пирӗн? Пархатар. Кунта курав. Тутлӑ. Пыл пек тутлӑ. Анчах пыл пирӗн пулнӑ юрать тесе ҫӑкӑр пек тутлӑ, юрӗ. Ҫепӗҫ. Анне чӗлхи пек ҫепӗҫ. Анне чӗлхи пек ҫепӗҫ. Мӑнтӑр. Хӗр пек мӑнтӑр. Хӗр пек мӑнтӑр. Ӑма кӗре иккӗмӗш хут танлаштарчӗҫ. Юрӗ. Малалла каятпӑр тепӗр ушкӑн патне. Вӑл пирӗн ятлӑ Ҫил ҫунат. Сирӗн сӑмах шурӑ. Юр пек шурӑ. Юр пек шурӑ. Ыйтусем тархасшӑн шӑпӑрах пулма тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесен шухӑшлама йывӑр. Тавах. Пуклак. Ҫӗвӗпе ӗҫлесе мукалнӑ кӗреҫе пек пуклак. О, лайӑх. Юлашки сӑмах мухтанчӑк. Хӑравҫӑ мулкач пек мухтанчӑк. Хӑравҫӑ мулкач пек мухтанчӑк. Юрать. Ага, халь пирӗн тепӗр ушкӑн. Мӗнле ячӗ? ВМС. Сирӗн сӑмах хӑвӑрт. Ракета пек хӑвӑрт. Чӑваш сӑмахӗ ҫук-и хӑвӑрт сӑмахпа? Ҫил ҫунат пек хӑвӑрт. Кӑвак. Ага, е пирӗн тум пек кӑвак ахӑр. Юрать. Вӗҫкӗн. Ваҫҫа пек вӗҫкӗн. Ваҫҫа пек вӗҫкӗн. Ваҫҫасене май юратмастӑр? Вӗҫкӗн Ваҫҫа. Аха, малалла. Тепӗр ушкӑн вӑл пирӗн. Тепӗр ушкӑн вӑл пирӗн куракансем. Юрать, ага, тав-тав пуҫ пурне те. Кунта ҫак ҫаврӑмра сирӗн сӑмахсене чӑвашла куҫармалла. Халӗ сире, хӗрсем, хӗрсем сире халь кашнине, кашни ушкӑна сӑмахсем салатса параҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене сирӗн 5 минут хушшинче чӑвашла куҫармалла пулать. Унта 20 сӑмах. Юм сӑмахран пулса кайнӑ сӑмах. Юм вырӑсла каласан колдовство ҫав пекрех япала пулнӑ. Вот юм зӗрле, зӗрле, расколдуй тенӗ пек пулать ӗнтӗ. Е урӑхла каласан расшифруй. Ҫав сӑмах, ҫав пӗлтерекен сӑмах турӑмӑр ӗнтӗ эпир. Хамӑр шутласа кӑларнӑ сӑмах паллах, анчах ҫӗнӗ сӑмахсене пире кӗртме чӗлхене кӗртмеллех пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн кайран ӑнлантаратӑп хамӑн шухӑшне. Халь сире кунта виҫӗ фраза паратпӑр. Виҫӗ фраза ӗнтӗ, виҫӗ, виҫӗ предложени. Вӗсене кашни предложенине эпир кунта пӗрремӗш предложенине пӗр минут паратпӑр, иккӗмӗш предложенине тата тепӗр минут паратпӑр. Юлашкине икӗ минут паратпӑр. Икӗ минут. Тен, вӑл йывӑртарах. Тепӗринчен пӑхсан, вӑл питӗ ҫӑмӑл. Тепӗринчен пӑхсан. Ҫавсене уйрӑм хутсем ҫине эсир ҫырма пултаратӑр. Малтанах хӗрсем илтӗр-ха ҫак тимлевҫӗсем, мӗн, пушӑ мӗнсем, хутсем. Ушкӑн ячӗсене ҫырӑр. Ушкӑн ячӗсене. Вара, вара унта пӗрремӗш фраза и ҫав расшифровкине, юмсӗрлетнине ҫырмалла пулать. Хатӗр-и? Пурте хатӗр-и? Пӗрремӗш фраза. А вӗсем ҫырса ҫыраҫҫӗ, вӗсем ҫыраҫҫӗ, кайран сире параҫҫӗ. Тӗрӗс ҫыраҫҫӗ, пӗр ним паратпӑр вӗсене. Пурин валли те, пурин валли те. Ӑнланмалла, мӗн тесе ҫырнӑ кунта? Ҫук, ҫук, ҫук. Кунта, кунта фраза, чӑвашла фраза ҫырнӑ. Ӑна хальхи чӑваш чӗлхине куҫармалла. Мӗн тесе ҫырнӑ кунта? Ҫав пек конкурссем вырӑсла ирттеретӗп. Ачасем хӑвӑрт ман мӗн туса илеҫҫӗ. Пӗлместӗп, хӑвӑр шутласа мӗн тумалла. Хӑвӑр шутлӑр. Мӗн тесе ҫырнӑ кунта? Расшифровка тумалла. Уҫҫи тупмалла. Пӑртак ытларах сире вӑхӑт парас. Эсир пӑртак икӗ минут пултӑр ӗнтӗ. Малтанах икӗ минут шутларӑм-ха. Пӗлменекенсем пур-и вара? Калӑр, калӑр, пӗр-пӗрне. Юрать. Ӗмӗр сакки сарлака. Ахӑр шутлӑр, ӑҫта кунта? Вот чӑваш чӗлхи хамӑр чӑваш чӗлхи вӗренекенсем те ну мӗн мӗн сӗнесене-ши урӑхла пӑхма мӗн тумалла? Уҫӑ сасӑ вырӑнне уҫӑ сасӑ тата алфавит аса илет. Алфавит. Алфавит аса илет. И уҫӑ сасӑ вырӑнне уҫӑ сасӑ. Ӳ, эпир кунта пӗр чӑвашла калӑпӑр О, Ө пулма пултарать. Но ӑнпа юнашар мӗнле сас палли пулма Кашни сас паллине урӑх сас паллипе ылмаштарнӑ. Эп мӗншӗн ҫак мӗне патӑм ӗнтӗ? Эпир ҫулла туса пӑхрӑмӑр. Пирӗн лагерьте, ҫуллахи лагерь ирттеретпӗр. Ҫавӑнта тупрӑмӑр эпир. Тӗрӗс, тӗрӗс. Юрать, юрать, юрать. Юрать. Теприне, теприне катӑр-и? Юрать, паллах, паллах, паллах. Айда теприне пӑхатпӑр. Пӗр, теприне пиличчӗ Ӑна пӗр минут парать сире. Кӑшкӑрмалла мар, ҫырӑр, пӗлсен. Можно? Кӑшкӑрмалла мар, ҫырӑр. Ӑнлантӑр пулсан пӗр минут сире парап. 20 секунд иртрӗ. Ҫирӗп самант-ха мана. Пӑртак мӗнсене пама пултаратӑп ӗнтӗ. Сӗнӳсем. Вӑл лингвистикӑра питӗ паллӑ сӑмах майлашӑвӗ е фраза. Питӗ паллӑ лингвист каланӑ кӑна. Ҫырмалла, ҫырмалла. Кӑшкӑрмалла мар, ҫырмалла. Ӑна вырӑсла, вырӑсла куҫармалла. Вӑрманта ҫырла яра эпир кунта хӑнара. Маттур. Тепри. Кам пӗлет, кам мӗн те пулин ӑнланчӗ. Глубокая кудра, кудланула кудренка. Тӗрӗс, тӗрӗс, ҫав япала. Ҫав япала. Ҫак, ҫак, ҫак предложенине, фразӑна питӗ паллӑ вырӑс чӗлхеллӗ щепа каланӑ. Щепа каланӑ. Мӗншӗн ӑна вӑл каланӑ? Ют чӗлхесене вӗрентнӗ чухне вӑл питӗ кирлӗ япала. Чи малтанах ачасене, ну, чӗлхесене вӗрентетӗп, чи малтанах ачасене мӗн вӗрентмелле пирӗн? Ӑнланма, там догадка, языковая догадка. Тавҫӑрма. Тавҫӑрма. Мӗншӗн тесен ытларах ачасем эп кӑна ҫак сӑмаха ӑнланмарӑм, ҫак сӑмаха ӑнланмарӑм. Тӗрӗссипе каласан, предложени пӗтӗмпех илсен ӑнланма пулать. Тата чӑваш чӗлхи унта. Кӑлӑклӑ темӗскерлӗ пӗлмесен те. Кустӑр ку япала ячӗ. Ҫӗтӗккӗн. Вӑл наречи пулать ӗнтӗ. Пӑкара япала ячӗ татах. Путларӗ, темӗскер турӗ. Те пӑкӑр ҫӳрне кунта пӗр сӑмах кӑна пур, ҫурри. Темӗскер тӑвать ӗнтӗ. Кам пӗлет, сказуемый пулать ҫав япала. Ҫавӑн пек япала питӗ кирлӗ ют чӗлхесене вӗрентнӗ чухне, чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ чухне чӑвашла каласан ачасем ӑнланаҫҫӗ. Пӗчӗк ачасене эпир ҫавӑн пек вӗрентетпӗр вӗт, ӑнлантармасӑр. Вӗсем хӑвӑрт ӑнланса ӑнланма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен унта аппарачӗ ӗҫлет ӗнтӗ, кирлӗ аппарат мӗнсем. Ҫавӑн пек фразӑн пӗр чӑваш сӑмахӗ те кунта ҫуккипе пӗрех. Ну, ҫуррине кӑна ӗнтӗ. Ыттисем шутласа ларнӑ сӑмахсем. Анчах ҫавӑн пек пӗтӗмпех ӑнланма пулать темӗскер, темӗскере, пӗчӗк темӗскере, темӗскер тӑвать ӗнтӗ. Ҫав. А? Глока кустӑрая. Ҫырмалла чӑвашла. Е, е ҫырма, мӗнле те пулин, мӗн те пулин ҫавпа ҫыхӑннӑ япала ҫырмалла. Кунта эрудици, сирӗн эрудицине те мӗн тӑвать ӗнтӗ эпир? Тӗрӗслетпӗр телекен. Халь тепӗр конкурс, тепӗр ҫаврӑм. Вӑл кунта халӗ пӗр капитан конкурсӗ шутланать вӑл. Капитансене кунта килме чӑрмӑшса пуҫлатӑп. Шоферӗ вара калать, ой, эс хулари чӑваш, санпа калаҫмалла мар, вырӑсла санпа калаҫмасть, пӗлместӗн чӑвашла калаҫма. Эп шалта ҫиленсе кайрӑм. Пурпӗрех унпа чӑвашла калаҫса кертӗм. Халь те пур ҫӗрте чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен калаҫма вӗренес тесен калаҫмалла. Вулама вӗренес тесен вуламалла. Ҫавӑн пекех ют чӗлхесене те эп ҫавӑн пекрех вӗренетӗп. Ҫавӑнпа халь ҫитес конкурс пирӗн ҫитес конкурсӑн те ҫав пекерех пулать ӗнтӗ. Эпир мӗнле калас вырӑссем пире эпир чӑваш акценчӗ тетпӗр. А ютран килнӗ ҫынсем ӗнтӗ чӑвашла вӗренме пуҫласан вӗсен те акцент пур вӗт-ха. Халь эпир кунтан мӗн туса пӑхасшӑн ӗнтӗ. Кашние пиллӗк акцент суйласа илтӗмӗр. Ҫав акцентсемпе сирӗн салам сӑмахӗ калама тивет ӗнтӗ. Мӗнле акцент сирӗн тухать пирӗн акцентсем кавказла чӑвашла каласан? Эпир кунта чӑвашла калаҫма пултаратпӑр вӗт-ха. Ҫавӑн пекех пӗлмесен те тӗслӗх памастӑп. Финла е эстонла калама, кайран акӑлчанла акцент, французла, Французла та калаҫма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекрех калама пулать ӗнтӗ. Кам мӗнле пултарать, камӑн мӗнле акцент тухать ӗнтӗ. Тата мӗнле унта акцент пирӗн? Эстон, Кавказ акценчӗ, акӑлчан, француз тата вырӑс акцентпа. Вырӑс акцентне эсӗ пӗлетӗр. Мӗн кама лекет ӗнтӗ. Хатӗрленме пӗр икӗ минут, пӗр минут кама мӗн чухлӗ кирлӗ ӗнтӗ. Ҫук, ахаль ҫырмасӑр. Салам сӑмахсене каламалла. Эпир сире кунта курма питӗ хавас. Кирек мӗнле хӑвӑр шутласа кӑларма пултаратпӑр. Ручкӑсем кирлӗ пулсан, илме пултаратӑр, ҫырма пултаратӑр кирлӗ пулсан. Ага. Пӗр минут сире. Анчах та команда ятне калӑр пирӗн аттӑпӑр. Алаштырман. Кам хатӗр? Ҫам патне пыма пултар. А, кунта ҫитет ҫӑмӑл. Патнерех пыма. Пыратӑр та калатӑр. Грузинсем, грузинсем те чӑваш чӗлхине вӗренме пултараҫҫӗ, акӑлчансем те вӗренме пултараҫҫӗ. Мӗнле вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ? Хатри? А, вырӑсла. Тарлемецемушка. Здравствуйте, мы рады вас видеть здесь. Добрый день. Чӑвашла калаҫмалла, чӑвашла, анчах вырӑс акценчӗпе. Вырӑс чӗлхи кирлӗ мар пире кунта. Чӑваш чӗлхи кирлӗ. Мӗнле акцентпа? Чӑваш, чӑвашла вырӑс акцентпа. Чӑвашла нимӗҫ, акӑлчан акцентпа каламалла. Француз. Мӗнле ушкӑн? Аптрамансем. Бонжур. Малалла чӑвашла калатӑп тархасшӑн. Ырӑ кун пурне те. Сире пурне те кунта килме кӑмӑл тунӑшӑн тав тӑватӑп. Пурте паян ҫакӑнтан ыр кӑмӑлпа тухса кайӑр. Пурин те лайӑх кӑна пултӑр паян. Ырӑ сунатӑп сире. Французсен ударени юлашкисем ҫинче. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ой, c'est comme ça, quelque chose comme ça. Эпир Америкӑран кунта килтӗмӗр. Чӑваш ҫӗрӗ лайӑх иккенне пӗлтӗмӗр. Америкӑра та чӑвашсем сахал мар. Эсир чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварас енӗпе нумай ӗҫленине пӗлтӗмӗр, вӑл сирӗн лайӑх енсем. 记住啊呀！啊，说话啊，不唱啊，搞笑啊，说话搞笑，我也是有 Мӗнле ушкӑн пулчӗ ку? ВМС пулчӗ. Эпӗ те паллӑла, Америкӑла калаҫма паллашар-ха, тӑсас-ха. Эпир паян Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен килтӗмӗр. Улттӑмӗш гимназинче чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр. Пирӗн ушкӑн Пархатар ятлӑ. Кунта пухӑннӑ ҫынсене пурне те салам сӑмахӗ калатӑп, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ тепре куриччен! Кам? Вирьялла. Вирьялсем. Епсире курма хавас, ҫӳл тӳпери Каҫпи Кавказ, кунта пит хитре хирсем. Хаклӑ вӗрентекенсем, сире паян ҫак уявра курма питӗ хавас. Эсир паян пире кунта хӑвӑр пӗлӗве кӑтартса хӑвартӑр. Паян ҫак уяв аван лайӑх вӗҫленессе шанатпӑр. Галочки, они все ставили. Мария ушкӑнра. Ыр кӑмӑллӑх шевлисем. Тепӗсене, тӑррисене калаҫмаҫҫӗ вӗсем. Манса каяҫҫӗ ӗ вырӑнне, а е вырӑнне эрех калаҫҫӗ. Вырӑсла. Хисеплӗ хӑнасем, сире пурне те курма хавас. Ырлӑх-сывлӑх, салам пурне те. Телей! Әзер мӗнле ушкӑнра? Ӑшкапантӑр. Тивлет. Тивлет. Хастар чӗресем ушкӑн вырӑс вырас халӑхӗнчен чӑваш чӗлхи вӗрентекенсене паянхи конкурсра ырлах-сывлах телей анӑҫу сунать. Тӗлсем вырӑсла чӑвашсем калаҫни. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑшӑн пысӑк тав. Тепре тӗл пуличчен. Тӗрлемес. Вырӑс акценчӗпе ҫӗр тесе каларӗ. Ырӑ кун пултӑр, чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем. Сире салам. Ку мӗнле? Эстонла. Эстонине кайсассӑн, Вера, чӑваш вырӑсла калаҫрӑмӑр та, патне те пымасть. Чӑвашла калаҫма пуҫларӑмӑр та пурне те сутса яраҫҫӗ. Пӗр пур япалине те сӗнеҫҫӗ. Гудзем, хакла, издержсем, чӑвашла пӗлекенсем, май пулса ислекенсем, саламю сике, саламю. Пӗрлештермелле пулать. Халь сирӗн стрелкӑпа-и? Стрелкӑпа пулӗ ытларах. Ага. Хӗрсем халь сире саламса параҫҫӗ хутсем. Сӑмахсене пӗрлештерме сире 5 минут. Вӑхӑт кайӗ.